Ged a bhàsaich an duine mu dheireadh aig an robh dual-chainnt Eilean Reachlainn ann an Sruth na Maoil, tha àireamh beag ann de dhaoine air ùidh a shealltainn ann a-rithist. Tha an t-eilean nas fhaisge air Èirinn, agus tha sin fìor mun a' chànan cuideachd. Ged a tha buaidh na Gàidhlig follaiseach ri chluinntinn cuideachd. Chaidh Andreas Wolff air turas dhan eilean. Chan eil Eilean Reachlainn, no Reachraidh mar a theirte gu h-ionadail, ach mu 5 mìle air falbh bho Bhaile Chaisteil ann an Contae Aontroma. Ach aig astar Siar Cinn Tìre. Tha mu 150 neach a' fuireach ann. Chan eil daoine aig a bheil dual-chainnt an eilein bho thùs air fhàgail an-diugh, ach tha buidheann bheag de dhaoine air ùidh a nochdadh ann. Dh'fhoillsichear leabhar le dà sgeulachd sa chainnt aca agus eadar-theangachadh gu Gaeilge agus Gàidhlig na chois. Oidhche Nollag a bh' ann, agus bha e fuarsach fuar. Bha na beanntan agus na gleanntan folaithe le sneachd. Bha sionnach air shiubhal an ùine sin ionnsaigh taighe bheag Chailidh na Gearc agus bha acras mòr air. 'S coltach gun robh an dual-chainnt a' suidhe eadar Gaeilge Ulaidh agus Gàidhlig Eilean Arainn. Tha mi a' smaoineachadh gum biodh daoine an Eilean Leòdhais no am Àrainn no an àiteachan a' smaoineachadh gur Gaeilge Èireannach a bh' ann, a-mach is a-mach. Agus, ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil i ro Albannach, gu robh i ro dhiofraichte, agus nach bheil i a' suidhe gu math ris a' Ghàidhlig mar a tha aig daoine an-diugh. Cha robh daoine àbalta i a thuigsinn gu math. Bha muinntir Reachraidh ag ràdh gun robh iad a' tuigsinn Gaeilge Thìr Chonaill, gun robh e doirbh gu leòr Gaeilge Albannach a thuigsinn ach gun urrainn dhaibh sin a thuigsinn, ach nach robh duine sam bith a' tuigsinn iadsan. Chruinnich fear eile tòrr ainmean-àiteachan agus faclan sònraichte bho Alec Morrison, am fear mu dheireadh aig an robh Gaeilge an àite gu ìre agus a chaochail ann an 2012. Leugh mi gun robh eadar-dhealachadh eadar ceann a tuath agus ceann a deas an eilein, gun tuirt iad Gàidhlig ann an ceann a deas agus Gaelg ann an ceann a tuath. So, tha e gu math soilleir gun tàinig mòran daoine às Alba a dh'fhuireach anns an eilean, às Cinn Tìre gu h-àraidh. A thuilleadh air sin, tha an nighean aig Brian, Sorcha NicLochlainn, air PhD a sgrìobhadh mu dheidhinn òrain ann an Gàidhlig na h-Alba agus Gaeilge na h-Èireann, agus ùidh aice cuideachd ann an Eilean Reachraidh. Dh'iarr mi oirre fear de na h-òrain a sheinn, agus seo fear a chaidh a sgrìobhadh le bàrd Albannach, Paramore Art Seile, san dàrna leth dhen an 18mh linn, agus tha e cuideachd a' nochdadh anns an leabhar seo. Dh'fhalbh m' athair is d'eug mo mhàthair, is chan eil mo chàirdean le fàil. Ach ged a tha mi gun chrò gun taigh, a bheil an tòir air Mhàire Òigh. 'S coltach gu bheil no gun robh oidhirpean ann gus clas Gaeilge a ruith air an eilean san linn seo. Ach tha beachd ann nach eil eòlaichean air mòran ùidh a nochdadh san dual-chainnt leis nach eil e Èireannach gu leòr. Andreas Wolff, BBC An Là, Eilean Reachraidh. Mo Mhàire Òigh.